Jwale re leba province ya North West mo re tla go buisana ka kotlologo le moqolotsi wa rona wa ditaba ya setsing sa IEC se Mahikeng Tebogo Phakedi ho utlwa ka tshebetso ya mekga e fapaneng ya dipolotiki le bonkgetheng ba ikemetseng provinceng eo. Tebogo re a o amohela a go re bolelle hore ho tla fihla ha jwale maemo a ditaba ke afe province ya North West, tshebetso ya mekga e jwang ba dipolotiki bo masepaleng ba fapaneng. Ke a go lebogatla ke tse sebaka se go dumedisa jalo ba bogedi pele ke lebella jalo tiragatso ya makoko a dipolotiki a farologaneng tla re lebelele gore ikwadiso ya ba eleng gore ba tlhophilo e ne e ntse e jang mme nka go tlhalosetsa gore mo provinceng ya North West go ne go kwadisitswe jalo batlhophi ba ka nna 1,671,551 bao ba neng ba ikwadiseditse go ka tlhopha mme fela go tlhophile ba eleng gore ba 649,645 seo se ra gore go tlhophile fela batlhophi ba ka dira diperesente jalo di le 38 mme ga jana pele ke tsena gape mo tiragatsong ya makoko a dipolotiki tla ke go tlhalosetse gore mo provinceng ya North West ga jana go setse go badilwe jalo divoutu di tsamela go di ka dira diperesente di le 41 seo se ra gore province ya North West santse e tla dula jalo go ka bala jalo ditlhopho tseno tla ke go tlhalosetse ga jana gore lekoko la African National Congress ga jana le bone jalo di-ward di ka nna 73 fa ditulo kwa PR Council tsone ba bone di le 7 lekoko la EFF le bone ward e 1 e nngwe ga jana fa ba bone jalo ditilo di le 13 kwa PR Council lekoko la DA le bone di ward di le 8 fa mme ditilo tsa bone di le 4 mme ke go tlhalosetse gore Freedom Front Plus e bone ward e le nngwe ditilo di le 4 go lekoko la FOSD le le ile la diragatsa sentle tota ka ngwaga wa 2016 ga jana le bone fela ditilo di le 2 e leng tsa PR mme se sengwe ke gore mo ntlhopheng yo ikemetseng kwa masepaleng wa selegae wa Kgetlheng Refere o bone jalo ward 2 a kgonne go ka e fenya o ka bona jalo mmepe o wa North West mme o lebella mebala e farologaneng ya makoko a dipolotiki jaaka go santse go balwa jalo di voutu se mongwe a ka se lebellang ke gore ga o lebella melelwane e mengwe o ka nagana jalo gore go setse ba konosetsa go ka bala di voutu tse mme ga ke go bontsha fa go bonela jalo fa Greater Taung e tsamela fela go di voutu tse di badilweng di le diperesente di le 38 seo se ra gore province ya North West tota e santse e tlile go ka bala di voutu tseno mme re tla itse mo letsatsing la ka moso gore di masepala tse di farologaneng le di council tse di farologaneng di fentswe ke makoko a feng ga jana tla ke boele go gwena.